Hello guys, welcome back. So, aji toh North East dukan te jai ase, sabji kunba lobole. Bamboo shoot khan, smoke pork khan aro alag alag pata khan, vegetables khan ki ki pai sai sabo jaga. Traffic te ase de. This is Mumbai traffic. So, thik ase, moi aste aste rasta te ja time te update kuribo. Apni khan sai thakibi de video toh last tak. दे दो, दे दो, हो जाएगा, शुगर वाला भी हो जाएगा। To etia toh train phale jai ase, train station phale. Ena kurina direct train para jabo. North East la sabji khan ki ki khan. Tate puja kuri ase naki manu. Rasta pura bon nisina lagi ase toh, aji toh jabole paribo na naparibo? So, etu ase station toh. Etu jai ase. To, ahi jaise platform te. Train bi ahi ase etia. Manu toh komti ase de aji toh. Sunday ase na. Ahi jaise moi la train toh. Chalo. Moi la microphone la battery tu khatam hoi jana thakise de, etu karne moi aru video banabole napara hoise, kotha kuri napara hoise. Punchi jaise jaga tu. To etu ase moi la jaga, guru pala, guru mangso pala jaga, beef to. Etu para moikhan ena kata kati khan ki ki kurina loi lise. Ena aru next dukan te ja toh. Next, etu la osor te thakise etu North East la dukan toh. To etu khan ase, yate variety pai, alag alag saman North East te moikhan ki ki pai, sob pai. Ene ekta duita ene ola napala toh. Hoilebi 80 to 90% toh hoisele toh moikhan yate pai jai etu karne. Yate pai moikhan luina na once in a week. To ene North East la saman, stuffs khan, North East la sabji khan, alag alag moikhan khabole mon ja khan, etu khan toh ene pai jai. Etu ase North East la dukan toh. Tinta charta ase. Moikhan he jaina ene kuntu bhal ase, kuntu bia ase, etu choose kurina lobole pare de. To yate para moikhan mas khan, suka mas khan aro ki ki khan pai. Alag alag sabji khan Nagaland te pala ami sob pai. North East te thaka la saman khan ase etu khan. Alag jaga te toh napai de, as long as I know, moi jana tak toh. Hoilebi khali etu Santa Cruz koina ekta jaga ase. Etu toh North East manu khan olop bishi thake toh, mainly Tangkhul manu khan bishi thake de. Toh taikhan para etu khan sob bikiri kurina thake. Bishi beneficial ase, moikhan khabole mon jai na thakile bi, napai hoile bi, taikhan ena ahina khuli na rakhi dia toh, means ekta kina kobo moikhan la satisfy kuri na moikhan ke. So, etu ase. Varieties of saman pai jai de. Koa nishina yate aru etu Naga lasun toh. Etu khan khabole ase moi video te. Our family, we stay in Dimapur. And you? Where are you from? I am a Tangkhul. Okay. Yeah. So we met a Tangkhul friend. Etu tu kiba ase de, etu guru mangso la pet nari sukhai na na. Aru etu khan toh, etu khan ase, moikhan lua khan. Dam toh extra olop toh dam ase taikhan la, ki karne koile toh hoi, etu toh dam toh hobo lage, olop toh dam hoi jai taikhan la. Ene koa nishina etu bamboo shoot toh 200 ase, aru etu toh fresh ase de, aru etu fermented la bi 250 ase, aru etu toh lasun toh, Naga lasun toh 200 thakishe, aru utu toh tita kuti toh 100 thakishe naki, raja mircha bi 100, aru etu 250, suka mangso toh, aru etu squash pata toh 100 rupees thakishe naki, enia alag alag price para taikhan bikri kuri thake. Toh etu ase aji la shopping toh. Aji jana moikhan shopping kura la. Toh video sabi de, mukbang bi thaki bole ase de. 3 hours later. Hello guys, welcome back again. Aji toh guru mangso ase. Moi video te dikhai dia nishina jaina North East khan la dukan para moikhan video etu banaise aro saman khan kunba loina aise. Chalo, pray kuribo, shuru kuribo de. Ekta raja mircha ase de. Raja mircha bi tara loise de. Gravy. Wah, wah, gun tu moja ahi ase de. Oops. Chalo, to. Wow. Masti, masti. Wah. Kuntu para shuru kuribo? Bishi hoise. Etu bade. Naga lasun khobi koi na. Masti. Wah, wah, wah. Squash pata ase de. King chili. Wah, wah. Sorry. Combination tu aji tu masti. Wow. Gravy olop dali dibo aro. Ooh. Masti. Etu koa toh, moi koa toh. Wah. Wah. Oh. Masti, masti. Acha mircha toh hodai kha toh bhal nai ro, achi lage. Hoilebi ketiaba, ketiaba. Wow. Wow. Ba napare etu toh. Mangso nai ase. Moza. Nagaland la feeling ahi de etu toh. Masti. Chalo to, bishi mitha rakhai dise. Aru moikhan next video te log kuribo de. Thank you.